Ini sengoro iko mo naidi mo belai naithok mrityunjayni sakang sengmorno baithangni sal modern heritage village khlaina nai tongo sengoro modern amenities modern jekono samung ani modern architect tei chini culture bai musangai Tripura sahani culture bai musangai sengoro totally university college tei oro kami kaisa nok phaigra ka ko abo kaisa nok phaigra ka hingke seng yang rote nok tunai o jaga jo to nok tangrana nai tongo oro nok tangrana nai tongo sengoro college tangnai university tangnai school tangnai oro minimum 1000 ko borono seng rehabilitate khainai o area totally seng 1000 borono rehabilitate khainai totally naithokai sini Tripura sani culture bai naithokai musangai jo oro rehabilitate khainai asono sar hangkai o bo ukuni bo galsabani bo bisini andar khlaimo mo actually tabung mo bisi hingkai mrityunjay area no klayo hingkai mo Katal highway abo kuno bisi aborok demonstration khaija gya hingkai seng tabuk oro rehabilitation khaimani ulo kaisa sengobono declare khainai Tripura sa baithangni sal modern heritage village ni sengobono dakti no declaration khainai hingkai sar je omo je lama kotor khai je tabuk slamjak nuk tongmani omo bo lama pai eba kha biang ni hoite biang mo Agotla to nini Jompui Hills National Highway abo kaite bisile chalia mo Kanchanpur city ngai seng mo sini borong ni separate kaisa modern heritage village abo kaisa city ngai kotor city ngai o Kanchanpur pura area ni Kanchanpur subdivision tei Salgra district ni mo jotoni kotor shohor sengmono khainai Salgra district ni joton sai shohor kotor obong nai asono hambaye ko sir khulumbai kha tini seng nalkata bisio phaisok paika gai kwbangma program tini 7ta program ngai mo tini 5 number program 4 number program te 3ta sini program tongkho ngai joto sal burum no seng update rimaya sini belai busy tongo ngai no update nani belai chaitok tongo ngai tini sengoro nalkata bisi phaimani koksap kokthum jeng panda khlaika ngai oro ni boro rong no phai jeng nukha bongni kwbangma problem rok bongni chaya sugya bahai suk mannai bahai samung khlai manna borok koksap laika ngai seng buskangni yapri tam khlainai borok babo kok salaika ngai Tripura hastini joto lukorong no koyo jotono thanchani maribo ma tonglainai jeng thancha ma tongnai jengni buini bosongni yoknan hingkai sini kaisa no lama jeng thancha ma hinlainai tei kubuni bosongni bai tuljak tei duljak je hapang tongmani aroni kagoi jeng sini bisingo no tei dulnan bagai jeng hapang ma sanamnai hingkai hapang sanamnani bagai jeng je curriculum nangmani jeng joto curriculum ma khainai kaisa subject-nani kwbangma hamkrai nok sengma sanamnai hamkrai haba nok jeta department English bai hinjago amaro seng tei dului ma thangnai gai seng obco jodi no sini samungni hilik mani ba samungni bethep samung je tei duljak mani gobangai thangka ba kaham pai motamoti jaga sogoika hilika hingka purusang India ni hapang tei dulnai prime minister rok bai montri kotorok bai seng malainai bahai tamo step nanai gai seng hapang khanani bukhago je approval nangmani aborno tei busung bongni thani jeta articles tongmani aboni tei borok bai kok salaijaknai sini gotai abon salai phano kotorku hingkai sini bising seng sekang tei dulna nangranai sini bising seng sekang tei duli complete dengman porese seng abono phonuktai eba satai eba approval ni santani thana naga gawan bagino seng balaikeno sinani nukna nangnai balaikeno srungna nangnai balaikeno kutukai wansona nangnai janjani samung asuk thayo
janani samono kaham kai khlaina nangnai hingkai Tripurani joto intellectual ja je borok sio nugo knai sakno wansok tongnai borok no ang koyo ani sia nuge jaga norok ano yak tui tuli ani kaislema jaga norok ano yak romoi aroni tiklai di amo haike norok no koyo bo jaga tamo na bo jaga ni kerong ni sepnang a jaga ro bo norok ano tui duldi tei rang puisa thang him khainani borok bai malai ni service khaikani bo gobangma jengjal gobangma problem ingka amoroko bo norok jotoni subasu nango norok ano subasu khaidi haikese ani borok no ang hapung hatai ni jingsaja jaga tiklainani dungur beseni borok no jingsa jaga tiklainani borok no baniya khainani sep sabrinani borok no thana himnani sep sabrinani borok hamya klaijak masaya manengya no sarina khaninani sep sab khlainani pregnant borok sakhamnago thanglai so khaimia aboni bagai malkhung nangkhai malkhung rnani thang him khainani tui dunglan bagai borok rnani kami hamkrai habano rnani sarai bosarok no porinani kwrui porinani lekha khlainani bagai sapsap kwrui kai school nok lekha nok khlainani sapsapnani tei masaya manenge borok no masarinani tei ni pension